بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne avek nou hadith konsernan bann evennman ki pou vini apre, kouma predir par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, hadith 1810, nou ti koumanse yer, e nou ti trouve Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe warning ummat kont laveni de Dajjal, fitna de Dajjal, e ti dekrir li enn tipe kouma li ete, kisannla sa. E donk, nou kontigne, nou ti ariv kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ya ibadallah, fathbutu, o Allah so bann banda, alor res ferm kan Dajjal pou vini." Donk, bann sahaba kontigne, zot dir, "Qulna", nou dir, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, wa ma lubthuhu fi al-ard?" Ki kantite letan Dajjal pou res lor later? Qal, li reponn, "Arba'una yawman." Li pou reste 40 zour. "Yawmun ka sana." Enn zour ladan, li pou koumadir enn lane. "Wa yawmun ka shahr." E enn zour ladan, li pou koumadir enn mwa. "Wa yawmun ka jumu'a." E enn zour ladan, li pou koumadir enn semenn. Jumu'a isi vedir enn semenn. "Wa sa'iru ayyamihi ka ayyamikum." Lerla, sa bann lezot zour ki reste la, li pou parey kouma enn zour normal, zot bann zour normal. Qulna, alor nou finn dir, bann sahaba dir, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, fadhalika al-yawm alladhi kas-sana." Sa zour ki li parey kouma enn lane la, "A takfina fihi salatu yawm?" Eski nou fer namaz pou enn zour ladan, li pou sifi pou nou? Savedir enn zour ki gagn longer enn lane. Eski nou fer zis sink namaz ladan, savedir sink namaz dan enn lane, alor ki sipoze ena 360 fwa plis. Alor, qal, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reponn, "La", li dir non, "uqduru lahu qadrahu." Donn li so qadr, savedir estim li. Kouma bann oulama explik nou, normalman, kantite letan ki nou abitie atann ant, dizon, Fajar avek Zohar, nou atann sa kantite letan la, nou fer namaz. Lerla kantite letan nou abitie atann ant Zohar avek Asar, nou atann sa kantite letan la, nou fer namaz. Alor nou estim li dapre letan ki nou kone. Alor sa, bann oulama dir nou, se enn hukm, se enn kiksoz ki khas, ki spesial pou sa zour la. Bann dimoun ki viv sa zour la, zot ava fer li dapre sa zour la. E nou konpran osi ki, par exanp, ena bann zour, bann plas dan lemond kot soley pa kouse pandan de mwa. E soley pa leve pandan de mwa, fer nwar pandan plizier mwa, fer kler pandan plizier mwa. Sa bann dimoun la, kouma zot fer? Alor, sa bann dimoun la osi, zot fer li, kouma nou abitie dir, pro rata, dapre bann estimasion. Alor, ena sertin bann oulama finn mansione ki enn zour, li pou koumadir enn lane, koumadir, kan Dajjal pou vini, telman li pou ferm bann, li pou bous bann lizie, li pou blok bann lizie ek bann zorey ki bann dimoun, zot pou perdi nosion letan. Kot lerla enn zour pou paret koumadir enn lane. Sa se enn de bann explikasion. Me sinon, nou kapav pran li literalman osi, ki enn zour li pou gagn longer enn lane. Alor, si li figiratif, si ena sinbolism ladan, ouswa si li vedir kiksoz, petet apre nou pou kone. Donk, ena boukou kiksoz ki nou pa kone, kouma mo dir zot yer. Ena boukou kiksoz ladan ki nou pou lir zordi, petet nou pou konpran tigit, ouswa nou pa pou konpran, nou amenn iman lor la, parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. 100 bann ane apre, dimoun vinn lir mem zafer, zot pou konpran li enn lot fason, petet pli bien ki nou, parski finn ena bann evennman ki finn arive. Donk, ofiramezir ki bann kiksoz deroule, donk lerla sa bann parol la pou vinn pli kler. Alor, hadis kontigne, qulna, bann sahaba dir, nou finn dir, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, wa ma isra'uhu fi al-ard?" Ki vites ki li pou vwayaze lor later? Qal, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reponn, "Kal ghaythi istadbarathu ar-rih." Koumadir niaz ki divan pe pous li. Alor, enn niaz ki divan pe pous li, li al extra vit. Donk, sa se enn expresion pou montre ki li al extra vit. Donk, li parkour bann gran, gran distans dan enn tigit letan. Donk la, sa, li montre nou ki Dajjal, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li bann fakilte, pou donn li bann pouvwar. Se enn fitna, sa. Enn fitna. Donk, fitna, Allah mem ki avoye. E limem ki donn li tou pouvwar. Donk, Dajjal pou gagn enormeman pouvwar, Allah pou donn li, pou vinn kouma enn fitna. Enn parmi so bann pouvwar, se ki li pou kapav vwayaze bien vit. E kouma lezot hadis, ena plizier lezot tipti hadis ki vini apre, nou pou regagn sa bann mem konsep la, nou pou regagn sa bann mem kiksoz la, nou pou konpran li. Petet ena bann detay ankor apre. Donk, li pou rant partou, pa pou ena enn plas kot li pa pou rantre, pa pou ena enn lari kot li pa pou rantre, donk, li pou gagn sa posibilite la. Alor, فيأتي على قوم, li pou al kot enn bann dimoun. فيدعوهم, li pou apel zot, alor, يدعوهم, ki dawa li fer? Komansman, li pou vinn fer dawa ki, li pou vinn, nou bizin kone ki ena hadis dir nou ki enn serten nomb lane avan ki Dajjal pou vini, pou ena lafaminn, pou ena lasesres, pou ena dimoun pou pe dan difikilte, pa pou ena manze, pa pou ena bwar, difikilte san presedan, lerla li pou vini. Donk, kan li pou vini, li pou amenn manze, bwar, li pou amenn larises, li pou amenn boukou bann kiksoz. Lerla, sa pou anbet bann dimoun pou swiv li. E so dawa osi, se ki li pou vinn claim ki li profet, e biensir, apre sa, iltimman, li pou claim ki limem Bondie. Li pou claim ki limem Bondie, li pou amenn bann kiksoz, li pou donn bann dimoun. E nou pou trouve ki ena bann seytan ki pou vinn ed li dan sa travay la. Nou pou trouve ki manier dan bann lezot hadis ki nou pou lir. Alor, فيأتي على قوم فيدعوهم, li pou al kot bann dimoun, bann pep, li pou apel zot ver so dawa, فيؤمنون به, e zot pou ena iman dan li. Bann dimoun. Alor, boukou dimoun, mem aster la, ena dimoun deza fini met zot iman dan li, ena dimoun fini koumans travay pou li, pou prepar later, pou prepar lemond pou so veni. Alor, dimoun pou krwar li. Nou kone kouma dimoun kredil aster la. Ninport ki mansonz ki ou zet ar zot, ou nek ena pou aranz li bien kokas, ou zet li ar zot, tou dimoun gob li. Bann dimoun inn vinn dan enn leta intelektiel, enn leta naivte, ki ena fwa li inkrwayab. Mo pe koz mem bann dimoun ki sipoze intelektiel. Zordi nou kapav dir nivo ledikasion bien ot, me eski vreman li ot? Kan ou get kantite ki dimoun rant dan bann insanite, rant dan bann mansonz, zot plonze ladan, zot krwar ladan, gratwitman. Televizion fer boukou travay, bann media fer boukou travay. Ki kantite bann dimoun, zot ena ankre dan zot latet ki mousalman teroris sa. Alor ki nou din, li ansegn nou lekontrer. Kan nou analiz bann zafer, vre teroris se, bon, nou pa pou rant dan bann detay pou al akiz, me nou kone, nou trouve bann vre teroris kisannla. Konbien dimoun inn gob sa zistwar le 11 septam la, ki bann Arab, bann mousalman, inn rant dan avion, inn detourn bann avion, inn al kraz lor World Trade Center, enn avion inn al kraz lor Pentagon. Be kan enn dimoun intelizan, li get sa bann kiksoz la, li dir, "Be, lor Pentagon la, kot avion ti ete?" Me selman dimoun, par mazorite dimoun dan lemond, krwar sa zistwar le 11 septam la. Koumsa ankor, konbien mansonz finn vini. Donk, inn fini prepar, inn fini andormi bann dimoun. Donn zot bann kiksoz pou sa, kouma divertisman, pou satisfer zot nafs. Donn zot tousala gratwitman, fasilman. Dimoun pe andormi dan dounia. Lespri la pe travay mwins, mwins. Ninport ki ou zet ar zot, dimoman ou aranz li bien zoli, zot pou krwar. Donk, li pa difisil pou krwar, pou konpran ki manier kan Dajjal pou vini, li pou apel bann dimoun, bann dimoun pou ena iman dan li. Boukou, boukou, boukou dimoun. Petet mazorite. Ki Allah prezerv nou. Alor, فيؤمنون به, zot krwar dan li. ويستجيبون له, e zot reponn a so lapel. Seki li dir zot fer, zot pou fer. فيأمر السماء فيمطر. Allah pou donn li bann pouvwar. Li pou donn lord lesiel, lapli pou tonbe. والأرض فينبت. E li pou donn lord later, later so bann vezetasion pou koumans sorti, verdir pou koumans sorti, bann manze, bwar pou sorti dan later. فتروح عليهم سارحتهم أطول ما كانت ذرى. E lerla, zot bann dimoun la, zot bann zanimo, savedir zot bann rises. Sariha, nou pou tradir li par rises, parski sa lepok la, li vedir zanimo, bann samo, bann bef, bann ti zanimo. Azordi, li kapav rises dan enn lot fason. Alor, pou retourne, zot bann samo la, zot bos pou vinn pli ot ki zame zot finn ete. وأشبعه ضروعا, bann vas, zot tetinn pou vinn pli ranpli avek dile ki zame zot finn ete. وأمده خواصر, e zot bann flan, savedir li pe montre ki kantite laser ena dan sa bann zanimo la, li pou vinn pli long ankor. Donk, bann zanimo la pou vinn pli bon ki zame zot finn ete. ثم يأتي القوم فيدعوهم. Apre sa, li pou al kot enn lot bann pep. Li pou al apel zot, fer dawa avek zot, fer zot krwar ki limem Bondie, ainsi de suite. فيردون عليه قوله. Sa bann dimoun la pa pou krwar li. Zot pou retourn li seki li dir dan zot, dan so figir. Twa Dajjal, twa, nou pa pou krwar. Alor, فينصرف عنهم, li pou tourn so ledo ar zot, li pou ale, li pou kit zot koumsa mem. Bann dimoun la ki leta la, lasesres la, lafaminn la. Bann ki krwar laba, zot inn gagn bon, bon kiksoz. Isi, bann ki refiz pou krwar, Alor, Dajjal tourn so ledo ale, فيصبحون ممحلين، ليس بأيديهم شيء من أموالهم. E zot inn res koumsa mem, kouma dir ممحلين, vedir القحط والشدة, savedir lafaminn, ladifikilte, hein, pena delo, pena manze, pena tousala. Zot res dan zot difikilte, pena nanye dan zot lame, tou zot bann rises, tousala finn fini, finn aneanti, zot pena nanye. ويمر بالخربة فيقول له, e li pou pas kot enn later ki'nn fini sek, ki'nn fini an rwinn, kouma nou dir. Li pou dir later la, أخرجي كنوزك. Fer to bann كنوز, pliriel de كنز, vedir trezor. Fer to bann trezor sorti. فتتبعه كنوزها كيعاسيب النحل. E sa later la, so bann trezor pou sorti e pou swiv li, parey kouma يعاسيب النحل. نحل vedir bann abey, mous dimiel. يعاسيب, se seki nou apel enn swarm, savedir enn esin, enn group bann abey par milion. Laplipar ladan bann mal, kouma bann oulama explik nou. Alor, si nou pou get bann abey kouma ete, nou pou konpran kan bann mal pe swiv, donk, ena kiksoz. Donk, bann dimoun la, avek sa bann rises la, sa bann trezor la pou sorti, pou swiv li koumsa. Alor, la, li montre nou ki li pe montre so kapasite, li kapav fer lapli tonbe, li kapav fer bann zafer pouse, li kapav fer bann zanimo vinn plin. Later ki'nn fini arid, ki'nn fini an rwinn, li fer trezor sorti ladan. Me selwi ki pa krwar li, li res koumsa mem, dan so povrete, dan so difikilte. Sa se tes iman, sa. Sa se tes iman. Lerla sa dimoun la, li pou bizin poz li kestion. Sa et la, sa Dajjal, li pe amenn dunya, li pe vini. Selman li pe fer axirat barbad. Eski mwa mo pou swiv li, mo pou gagn dunya, ouswa mo pou tini ferm, mo pou res dan mo difikilte, me selman axirat, mo kone mo safe? Sa se tes boukou bann dimoun. E sa kiksoz la, selwi ki swiv li, li, ant gime, dan bien dan dunya, e selwi ki pa swiv li, li dan problem. Se enn tipe seki nou pe trouve azordi, si nou get li lor boukou nivo ekonomik, me sirtou politik, dan lemond, seki pe arive. Get bann ki pe sipozeman prospere, bann pei ki korek. Se bann pei ki pe align zot avek azanda larme Dajjal. Me bann pei ki pe dibout kont lopresion de larme Dajjal. Alor, si nou pou get larme Dajjal, ena boukou ladan, boukou kiksoz, ena boukou faset kot nou kapav get li. Politikman, finansierman, mem kote ledikasion, kote instriksion, kote media, kote bann diferan sistem ki ena. Tantakil la inn rant partou. Nou get li o nivo politik, bann ki pe mars avek Izrael, avek Lamerik, avek tou sa bann la, sa bann la korek, sa bann la dan bien kote dunya. Me bann ki pe dibout kont, pe kraze. Get par exanp, boukou bann pei mousalman ki'nn arive. Bann pei ki reprezant Ahlus Sunnah, Lirak inn kraze, Lasiri inn kraze. Lapalestinn, par exanp, inn pran, inn kokin, inn akapar li. Yemen pe kraze. Lezip, si pei la pa'nn kraze, ou pou trouve zot inn infiltre sistem la, zot inn koronp pei la, seki Lezip ete aster, ek seki li ti ete avan. Li mekonesab. Liran ankor pe tini, me nou pou trouve ena boukou bann, sa baz Liran la, boukou bann supporters Dajjal pou sorti laba. Dan Isfahan, dan Khorasan, ena 70 000 ki pou sorti laba pou vinn support Dajjal. Donk, nou pou trouve ki tou bann pei ki pe dibout kont, bann gouvernman ki pe dibout kont, mem zot inn fer enn move kont. Get par exanp kouma Al-Qadhafi, Kadhafi, seki li'nn fer, get kouma li'nn peye. Ena lot, Imran Khan, zordi zot inn aret li. Alor, kan nou get le desi, kan nou get divan, divan, nou pou trouve zot pe akiz li de sa, akiz li de sa. Me nou pou trouve ki sa bann dimoun la, zot inn deklans bann demars. Ena bann sistem ki inzis, zot pa pe dakor. Dimoun la, kouma li ete, li bon, li pa bon, li fasik, sa enn lot zafer. Me zot inn deklans bann demars ki pe deranz le sistem. Alor, enn sel kou, kouma dir, avoy zot manze. Se kiksoz zeneral ki nou pe trouve. Depi ki'nn fer sa de ger mondial la, se sa mem lord ki pe ale. Alor, koumsa, selwi ki pa pou swiv Dajjal, alor, li bizin pare pou li fer fas bann difikilte dan dunya. ثم يدعو رجلا ممتلئا شبابا. Apre sa, li pou apel enn dimoun, enn misie ki ranpli avek zenes, avek ferver, ki an bonn sante, ki for. Alor, ena boukou bann oulama dir nou ki sa dimoun la, se Al-Khadr, Khizr, alayhi salam. Alor, sa dimoun la, فيضربه بالسيف. Dajjal pou donn li enn kout lepe pou fann li an de. فيقطعه جزلتين رمية الغرض. Telman sa kout lepe la for, li fann li an de, So de parti lekor pou al distans, koumadir kan enn dimoun li avoy enn fles, depi sa ark la ziska sa target la, sa distans la li pou ale. Li fann sa dimoun la an de, ثم يدعوه, apre sa li reapel li. فيقبل فيتهلل وجهه يضحك. Sa dimoun la revinn vivan, li revinn ansam, li revinn vivan e li rekoumans riye ankor. Donk, sa se enn parmi bann dimoun ki ena iman. Boukou bann oulama dir nou se Al-Khadir, alayhi salam, li pou vinn challenge Dajjal. Donk, apre nou pou regagn so resi ankor. Lerla vinn levennman de la venue de Sayyidina Isa, alayhi salam. Alor, nou pou trouve ki Sayyidina Isa, alayhi salam, apre ki Dajjal finn fini fer tou so bann fraka, li, li pou vini, li pou vinn detrir Dajjal. فبينما هو كذلك, e pandan ki bann kiksoz koumsa, إذ بعث الله تعالى المسيح ابن مريم، صلى الله عليه وسلم. Lerla Allah pou anvoy Al-Masih ibn Maryam, صلى الله عليه وسلم. Al-Masih, c'est le Messie. Donk la, nou trouve le vrai Messie, kouma mo'nn explik zot lot fwa la. Le vrai Messie. E sa Dajjal, apel li Al-Masih Ad-Dajjal, le faux Messie, Messie ki koz manti, ki desevwar. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pou avoy Isa alayhi salam. Alor, Isa alayhi salam, kouma nou kone, li finn viv dan Banou Israil avan, li finn vini kouma profet, kouma rasoul, li finn gagn revelasion, Injil, e laz apepre 33 an, Allah subhanahu wa ta'ala finn anlev li. Li pa finn mor, sa dimoun lor lakrwa la, pa li sa. Ena boukou krwar ki, bann kretien, ena enn ti group bann mousalman osi, zot krwar ki li finn mor, apre Allah finn fer li reviv. Non, li pa finn mor. Allah finn anlev li, kouma Allah dir dan Koran, وما قتلوه وما صلبوه. Zot pa finn touy li. Zot pa finn krisifie li, met li lor lakrwa. ولكن شبه لهم, me Allah finn fer enn lot dimoun pran so resanblans, sa lot dimoun la ki zot inn fer tousala. بل رفعه الله إليه, Allah finn anlev li ver li. Donk, li vivan kouma nou an ser e an os, e lerla, ver lafin de tan, sa se enn parmi bann sign kiyamat, Allah subhanahu wa ta'ala pou retourn li. Se sa moman la ki Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li vini ankor. E li pa pou vinn kouma nabi, hein. Li ti nabi, li ti rasoul dan so lepok. Azordi, nabi, rasoul, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad. Pena nabi, pena rasoul apre. Donk, Isa alayhi salam, nou pou trouve bann riwayat pou montre ki li ti fer dwa pou vinn dan ummat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, li pou vini kouma enn ummati de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. فينزل عند المنارة البيضاء شرقي دمشق بين مهرودتين. Alor, li pou desann kot minaret kouler blan dan lest de Damas. Alor, ena enn masjid dan Damas, kapital Lasiri azordi, e pandan pa mal letan, li ti le siège de l'État islamique dan lepok bann Umawi, koumanse par Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu. Alor, dan Damas, ena enn masjid ki apel Masjid Umayya, Masjid Umayyad, ena trwa minaret ladan, ena enn kote lest, sa minaret la, zordi li la, si nou al chek enn kou lor Google, nou pou al trouve minaret la, li la, e se sa minaret la, depi laba mem, depi lao sa, Sayyidina Isa alayhi salam pou desann dan Masjid Umayya dan Damas. Alor, li pou desann dan de linz, pou met de linz lor li. Mahroudatayn vedir pou, linz la pou ena enn kouler ladan. Mahrouda vedir inn tinn linz la avek enn kouler, ena bann oulama dir nou zonat. Alor, sa ki vedir, mo pa kone. Enn linz, enn kouler. Kifer inn mansionn sa, mo pa kone. Petet apre, nou pou al trouve kifer, ki sinbolism, ki realite ena ladan. واضعا كفيه على أجنحة ملكين. Li pou poz so de lame lor lezel de de anz. Lerla li pou desann. إذا طأطأ رأسه قطر, kan li bes so latet, nou kone Isa alayhi salam, nou ti gagn deskripsion de kouma li ete kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti retourn depi Miraj. Li finn zwenn bann profet, li finn dekrir zot e li finn dekrir Sayyidina Isa alayhi salam. Nou kone li ena so seve enn tigit long ki tom lor so zepol. Alor, kan li bes so latet, koumadir ena bann goutlet ki sorti dan so seve. Koumadir delo koumsa. Sa bann goutlet la, zot tonbe. وإذا رفعه, kan li lev so latet, alor, sa bann goutlet la kouma perl, kan li lev so latet, تحدر منه جمان كاللؤلؤ. Alor sa, ena kiksoz ki sorti, petet sa bann goutlet la, li sorti kouma juman, vedir fidda, vedir larzan. Savedir li briyan kouma larzan, كاللؤلؤ, lu'lu' se bann pier presiez, koumadir bann pier presiez ki pe sorti dan so latet e sa pe reyone, koumadir. Alor sa osi ki vedir, pou montre so splander, pou montre so grander. Petet ena bann sinbolism ladan ki Allah subhanahu wa ta'ala kone. فلا يحل لكافر يجد ريح نفسه إلا مات. E pena okenn kafir ki pou trouv so, ki pou zwenn so nafas. Nafas vedir respirasion, enn souf. Alor, ena oulama dir nou ki sa li vedir enn souf, ouswa li vedir so regar, ouswa li vedir pouvwar ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn li. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala donn li enn pouvwar ki li al, kouma dir, ziska ki so lavi ale, ouswa ki so le souf ale. Alor la osi, nou pa konpran kouma li pou ete. Ki kalite pouvwar sa? Ki lefe pou ena ladan? Nou zis, nou lir li koumsa dan hadis, nou krwar ladan. Petet apre, bann dimoun pou konpran. Get kouma bann diferan zarm, bann diferan teknolozi ki nou ena zordi dan warfare. 100 an, 200, 300 an avan, nou ti pou explik sa bann dimoun, zot pa ti pou krwar zame. Me azordi, nou finn gagn bann kiksoz ki inkrwayab dan teknolozi, bann zarm ki ena. Alor, sa lepok la, pa kone ki kalite teknolozi pou ena. Me pa bizin teknolozi. Pa bizin insan so teknolozi. Allah pou donn li enn kalite pouvwar ki kot li gete, so lefe ariv laba mem, e pa pou ena okenn kafir ki kapav reziste sa pouvwar la, exsepte kafir la fini mor. Sa se pouvwar ki Sayyidina Isa alayhi salam pou ena. ونفسه ينتهي إلى حيث ينتهي طرفه. E sa nafas, sa souf la, li pou al ziska ki so regar ale. Savedir ziska so lorizon. فيطلبه حتى يدركه بباب لد. E Isa alayhi salam, lerla li pou vini, li pou rod Dajjal. Li pou galoup deryer, li pou al sas li, kouma nou dir, ziska ki li pou zwenn li dan gate de Lud. Ena enn landrwa dan Palestinn, li enn tipe pre avek seki bann la apel Tel Aviv azordi. Right? Li apel Lud. Dan bann Franse apel li Lod, LODD. Donk, se enn lavil ki ena aster la, ena enn gate laba. Alor, Isa alayhi salam pou zwenn Dajjal laba. فيقتله. E lerla li pou touy li. Kouma li pase dan detay, seki Sayyidina Isa alayhi salam pou desann, lerla pou ena namaz pe dibout, namaz Fajar, ena Imam Mahdi inn fini vini. Li, li pe dibout kom imam, finn fini fer ikamat pou fer namaz Fajar, lerla Isa alayhi salam desann. Donk, lerla li zwenn jamaat, Imam Mahdi pou rekonet li, pou dir li vinn devan pou fer imam. Lerla li pou dir non. Ikamat inn fini done, twa to fer imam. Donk, lerla li pou fer namaz ansam avek zot. E lerla, donk, zot pou ena enn larme ansam avek li, zot pou al a la sas de Dajjal avek sa 70 000 Zwif ek bann dimoun ki otour Dajjal la ki pe siport li. E sa bann mem, sa bann kafir, se sa mem, sa bann, parmi sa bann 70 000 ki pou siport Dajjal la, Isa alayhi salam pou ena enn tel zarm, pou ena enn tel souf, ki bann la pa pou kapav tini, zot pou mor. Koumsa mem, kouma li get zot, zot pou mor devan li. E Dajjal, kan pou trouv li, li osi, li pou sibir lefe sa pouvwar la. Kot lerla, li pou diminie. Kouma lot hadis mansione, li pou fonn, ziska finalman li sove. Letan li sove, li ale, lerla, Isa alayhi salam zwenn li dan Bab al-Lud, sa plas la. Lerla, li donn li enn kout lans, lerla, li detrir, li touy Dajjal. Se la lafin de Dajjal. E apre sa, pou ena boukou lane ankor de prosperite, lerla, Sayyidina Isa alayhi salam, li pou vini, li pou reansegn bann dimoun tawhid, li pou reansegn bann dimoun Lislam, e li pou fann lape partou. Sa moman la, pou ena prosperite pou bann Mousalman. ثم يأتي عيسى ابن مريم صلى الله عليه وسلم قوم قد عصمهم الله منه. E lerla, Isa alayhi salam pou zwenn bann dimoun ki Allah finn protez zot depi Dajjal. فيمسح عن وجوههم, li pou pas so lame lor zot figir. Sa osi ki vedir, nou pa kone. Kouma nou kone, Al-Masih, ena bann oulama dir nou ki apel li Al-Masih, li sorti dan lemo masaha, ki vedir fer masa, pas lame. Li ti pe pas so lame lor bann dimoun malad, zot ti pe bien. Bann dimoun ki ena lalep, bann dimoun ki aveg, li pas so lame koumsa, zot trouv kler. Alor, li pou pas so lame lor sa bann dimoun la e lor zot figir, e ويحدثهم بدرجاتهم في الجنة, li pou rakont zot ki daraja zot pou gagne dan Jannat. فبينما هو كذلك, alor ki li koumsa, إذ أوحى الله تعالى إلى عيسى صلى الله عليه وسلم. Allah subhanahu wa ta'ala pou revel, mo pa dir revele, me li pou inspir, li pou avoy wahi, se pa Koran, se pa revelasion kouma nou kone, me li pou inspir Isa alayhi salam, إني قد أخرجت عبادا لي لا يدان لأحد بقتالهم. Mo finn tir sertin de mo bann banda, e pa finn ena personn ki finn kapav lager kont zot, Allah finn protez zot. فحرز عبادي إلى الطور, alor pran mo bann ibad, mo bann banda, amenn zot, refizie zot dan At-Tur. At-Tur, se enn montagn, kouma bann oulama explik nou, se enn montagn ki trouv dan Palestinn, akote Zerizalem. Apre sa, hadis kontigne rakont zistwar Ya'juj wa Ma'juj. Bon, nou pou aret la pou zordi, inn ariv ase tar. Demin, inshallah, nou kontigne. Alor, Seydina Isa alayhi salam, li pou viv ziska 45 an, dapre sertin bann oulama. Savedir pandan 19 an, li pou viv, li pou kontign viv. Rapel bien, li pa finn mor. Donk, lerla, li pou marye, li pou ena zanfan, e li pou repann Lislam e lape lor later, ziska ki 19 an apre, li pou fer wafat. E kouma hadis mansione, li pou fer oumra, li pou fer hajj, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li pou vinn vizit mwa, savedir li pou al vizit Rawza Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E nou bann oulama dir nou ki ena enn plas ki reste dan Rawda. Ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena Seydina Abu Bakr, ena Seydina Omar radiyallahu anhuma. Ena enn plas ki reste kan Seydina Isa alayhi salam pou fer wafat, donk pou anter li laba, akote Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Donk demin nou kontigne, inshallah, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik konpran, ki li protez nou, nou fami, nou bann desandan, depi fitna Dajjal, kanmem ki lepok li ete, ki Dajjal inn vini ouswa pankor vini, e ki li fer nou res ferm lor din. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.